Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta bay pasa, nos ta bay combersa un tiki riba un curso di leider sportivo recreatie nivo dos cu tres cu lo ser duna pa ATGA. Nos invitadonan pa awe ta señorita Roseline Mana di ATGA y tambe nos tin señor Giovanni Leocadia kende ta docente pa e curso aki. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Roselyn Mana i Giovanni Leocadia. Ku bo permis Giovanni, nos kuminsá ku Roselyn. Roselyn, kon boso a bini e idea pa bin ku un kurso pa krea lider deportivo rekreativo? Kon bai Claret? E ta asina ku a bin ripará ku tòg tin hopi lider ku ta traha ku nos muchanan den riba e tereno deportivo i rekreativo ku ta hasi esaki boluntariamente hopi largo, dus pa añas i huntu ku Fundashon pa Nos Muchanan tòg a bin bin konkludir ku nos kier, no e ta e ta un kurso ku ku Giovanni a a A present'é un biaha kaba, si. No, el a pres el a el a kabi haya su kurso dus e ta ap e ta awoki e mag di duna e kurso aki. Bo ta dosente di e kurso Dosente di e kurso, korekto, si. Nos ta kuater dosente ku a kaba di Kennan ta? haña. Bo tin Brian Lopez, bo tin Marvick Bermudez, bo tin Edgar Gachi. Gachi, ah. Gachi, korekto. Erasmus. Gachi Erasmus. Ok. Great, great, great. Ki dia boso ta kuminsá? E kurso lo bai start den mart. Fecha fiho nos ta bai laga sa despues. Souiso tur informashon lo bai ser duná den e anochi informativo ku nos ta organisá. Dia kuantu esei ta? Esei ta bai ta dia diesun di febrüari, un djamars anochi pa di shete or pa nuebe or i mei. Na unda? Esei ta bai ta un lugar na Simar. Aki nan nan por haya tur informashon tokante di e kurso aki? Eksaktamente. Si di awoki pa dia diesun tin pregunta òf pa registrá pa e anochi informativo aki por tuma kontakto ku mi persona. Mi ta na e oficina di ATHA, available na e telefon number. 569 6406. Exactamente. Correcto, ok. Wak, ta intencion pa purba acapara tur hende cu ta cu ta trahando voluntariamente den mundo deportivo? E mayoria, no? Boso a acerca tur? Tur hende a invitacion pa koki? Nos a manda un invitacion pa e bandennan y tambe pa. Federashonnan, e clubsnan, Traimerdia i tambe scouting, gruponan uniformá. Komo ku nan tambe ta traha hopi ku mucha i hóben. Tur a invitashon pa esaki? Eksaktamente. Kiko ta enserá? Awel, Claret, si mi wak mi por bisa, si nos ta kòrda den pasado nos ta tin e kurso di bres. Korekto. Oke, dus esaki ta por bisa e ta un konsèpt kasi mesun kos, pero e ta un konsèpt mas nobo. Oke, pasobra e bresa ta duna bo mas tantu e parti di kaminda ku bo ta bo ta prepará e e lider pa sea un lider, anto e ta bai gewoon traha den fil. Anto kinana e ta mas un parti di coaching. Nos nos komo dosentenan ta bai coach pa e lider mes krea su su komo ta Su bisa? lidernan. Su lidernan, anto tambe pa e krea su kreatividat rònt di e aktividat ke ta duna. Pasobra hopi bia bo por duna un coach òf bo por duna un lider, bo por duna yen tips, pero e kreatividat Tin ku sali di su mes. Bueno, esaki ta lokual ku e kurso ta enserá kuné den dje. Televidente, nos bai un time out kòrtiku asina ki nos bin bèk nos ta kombersando mas ku tanto Giovanni Leocadia i Roselyn Mana. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Roselyn i Giovanni. Giovanni, ki nivel nos ta papiando aki? E kurso tin un nivel di un mbo. Mbo. Si, e ta e ta partí den dos, dus bo ta haña nivo dos ku ta un asistent, anto nivo tres kual ku ta e lider mes. Anto tur dos ta riba nivel di mbo. Kon largu ta bai dura? E ta un. E ta ocho siman di dos dos ora y mei. Anto esey ta pa e parti teoretico. Pasobra ainda bo tin e parti practico cu tin mas ora hinca den dje. Anto e esey ta pa esunnan di nivo dos. Nivo tres ta un poco mas largo anto tin un poco mas exigencia tambe no. Boso lo bin cu follow up riba esaki? Follow up riba riba e curso kinan? Mi ta kere nos ke wak e akohida di esaki. Prome dje. Prome i djei. Met ki bos te hasi? Wak si nos ta sigui no. Tremendo, tremendo. Giovanni, pero bo mester hende yuda bo. Korekto, si. Dus E mesun kuatro hendenan ku bo menshona awor? Korekto, si. Nan ta kua, nan ta e e dosentenan bevoeg pa dunele. Aktualmente nos ta kuatro dosente bevoeg den na Aruba. Na Boneiru mi sa tambe ku tin un. Sportivo recreatie nivo 2 en 3? Korekto, si. Kiko ta enserá eksaktamente? E dus e ta eigenlijk, bo ta bisa, e ta un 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 kurso ku a manera Roselyn a bisa na kuminsamentu, bo nos ke e lidernan ku tin, oke, nos kier pa nan kuminsá traha efektif. Dus kon bo ta bai om ku e mucha, kon bo ta traha ku e mucha, kon bo ta siña traha ku e mucha, dus ki ta e aktividatnan ku bo por trese. Dus e no ta kueshon di bo ta un voluntario pa añasnan, anto a bira un momento mi ta kere ku kinanan a ta saka man pa bisa ey, ban yuda e voluntarionan aki, ban ban pur, ban yuda sertifiká nan, ban hinsa nan nivel, pasobra mi ta kere si hasiendo esaki nos ta hinsa e nivel no di e deportenan so, pero tambe di e muchanan, no? Dus hinka e muchanan tambe mas den deporte, den sport, si korekto. Si, si, esei tambe ta e intenshon, no? Pasobra manera ku el a bisa e ta e ta partí den e grupo ku ta e deportistanan, Anto tambe e ta partí den e partinan ku e muchanan ku ta sea gewoon pa rekreativo. Anto e nanan nos ke purba yega pero e e parti bo ta bisa e básiko ta keda kasi mesun kos. Anto e nanan nos ke ègt pone énfasis riba dje. Ku kòrda na kuminsamentu e mucha ta bin pa have fun. E mucha ta bin have e ta bin pa plezer. Korekto. Anto despues dje nanan poko poko. E ta drenta den e mundu kompetitivo òf e ta bisa no mi ta keda den e mundu kreativo di di kreatividat ku tur esena no. Anto e parti ei e komienso ei nos tin un kèp grandi si nos tin un kèp grandi den dje grandi grandi si. Mi ta imaginá mi ta kosta basta plaka pa hasi e kurso aki. Si, vooral tambe pasobra e ta bin ku su diploma akreditá kual lo ser hasi na Hulanda. Vibes e ora ei lo kier trece esaki pa cuminsa cunele. Ken ta sponsor boso? Vibes tin su Su mes fondo? Tin fondo cu a worde crea door di Samenwerkende Fondsen y Aruba Way Foundation aki na Aruba mes. Si. Great, great. E por bisa e ta e ta algo luhoso no? Pa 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 bo tin pa bo tin un si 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 y foral e e kosto ke tin kuné anto awor bo ta bisa ke Vibes ta bo sponsor bo por bisa praktikamente kasi 90% of mi no sa pero pero e e e lokual ku nan ta sponsor ta un kantidat grandi tok ku bo ta bisa ey nos kier yuda e e e lidernan. Televidente, wow, ta algo ku mi ta kere ku hende mester pèrdè. Laga nos kuminsá ku e fechanan. Diesun di febrüari ta bai tin anochi informativo na Simar. Pa yama pa pa bai nan yama na 569 6406 puntra pa Roselyn Mana Mana e lo duna bos mas informashon di esei. E kurso lo bai dura ocho Siman. Ocho siman di dos. Dos bes pa siman, dos ora i mei, si. Si ta e parti teoritiko. I plus e parti. E parti praktijk ta mas kaba ser riba stasje, no? Tremendo, tremendo. Algo ku nos mundo deportivo mester, algo ku nos vooral nos lidernan boluntario, pasobra nos tin masha hopi boluntario aki na Aruba. Deporte arubano ta drei riba voluntarismo, riba trabou voluntario ku ta ser hasi. I mas mihó bo ta hasi trabou voluntario, mas mihó resultadonan lo bira ku tempu. Roselyn, masha danki, tremendo, tremendo idea ku bo sa bin kuné. Bo tambe brother, pabien ku bo titulo nobo ku bo a hayi. Sigui asina, keep it up. Thank you. Danki, Glenn. Danki. Di un brandweerman te uno ku ta awor. Great, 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 great.